Hello guys, to hwnkhe phung kaham jotono no. Asa khai norok jotono kaham no tongbaina hwnwi tei ang bo motamuti choli drop no, aswk kaham ya phano motamuti choli drop. Hwnkhe tini hwnkhe ang Khowai o thangnai, Khowai o thang phaimani pore tamo khai norokno phunugwi tongnai, nai tongdi choya kwrwi ani vlog video no tei subscribe khaina ta pokdi. Jodi hamjakha hwnkhe, chajakha hwnkhe like, share, comment, subscribe bebak khai ribaidi. Chajakya hwnkhe bo ta khaidi ta. Hai da ba. Just chajakya hwnkhe khai tang khainai ba. Ang vlog video no nai tam khainai ba. Amoni bagwi no chajak hwnkhe khaidi, chajakya hwnkhe ta khaidi. Hwnkhe nai tongdi choya kwrwi tabuk thangsinai. Guys, nai naidi chini ADC area hinmani bo oroni kokya, nai naidi lama se kaham wngya. Para lama bebak naha naidi kukjak hakor amo hai mamang se eko nai naidi pura bo hai mang. Chwng eko pura thanglaijak, thanglai tongo. Khowai o thanglaimani, hwnkhe malainai norok bai taisa haino hai Khowai o sogwiwi. Chini para amchai bo belai no naithothok chini o Tripura ha. Yango nai naidi bolong yang yang hapung hatai nok ari bebak tongbaio. Hwnkhe joto digino naharkha hwnkhe naithothok o hayung chini belai mwchangjak. Lama hamya hinphano jaga le belai naithothok. Nainaidi bwswk se naithok, bwswk naithok chini o ADC area, bwswk area naithok, sompot bebak tongbaio. Hai hinphano lama le chini bagwi hamya no hinwi mano. Buini area o le bahai saimanya, chini area o le kisa lama rok hamya no hinwi tongwi mano norok nukkhna. Hwnkhe tabuk Khowai sogwi norok bai malainai haino hai guys. Finally guys, chwng tabuk hwnkhe Khowai o sok pailaijak, eko dogano hablaijak, dogano kisa kagoj rok print khailai tongo, hwnkhe print khaimani pore hwnkhe chini nangmani jaga o thanglai sinai guys. Hwnkhe chwng tabuk kakani dogano eko print khailai tongo, kagoj xerox khailai baikha, print khailai tongkha. Tabuk hwnkhe chwng chips chalai nangna. Oita sara? Balo ni ende chips ta? Chikon, chikon. Abo suba 10 taka so. Oh, ya sa phone ade. Tabuk chwng chips chai nangna, ta oro tongte tongte selai thaka hwnba ba. Kam bo paisukya khoboni bagwi. Tabuk. Nahalaikha. Chai nalainai tabuk. Chai chalai sinai hwnkhe tei khuluk lai sinai. Khuluk lai sidi. Bini khe ma hai khe print khaina kha. Mobile hai tei kare man bagwi aswk kaham kaliya. Abo thik no wngkha. Chai nalaiya de. Wah, bahai, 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 sakre. Ekdom thas ta. Owa twi khongmani video karimani. Belai hambai. Wngkha o channel malik, Da Kotorno belai hambai. Tei bo bini channel no kuchugo karidi, a konang thangkha. Thangdi tata, malayano. Tabuk chwng soyabin mosdeng khailaina nai tong, soyabin mosdeng. Tamni bagwi chwng kamchwlwi chumya hwnkha hwnkhe chwng phano mane chwla borok bo aswk wngya ta, mane kolom kha hwnkhe ekdom kamchwlwi rok khugwi, shirt rok khugwi, genji khugwi tongo. Yang hwnkhe soyabin mosdeng nainaidi. Bahai khe khai ang norokno soyabin mosdeng khaimani pura thas khe khaima phunukgano hwnkhe tamo khe nang. Amtwi khe di amtwi. Kaisa subscribe, kaisa like, share, comment dakti khai di hai rwba. Hwnkhe ani vlog video rok phaiya wng tongkhana norok. Nukya balugwi tongkhana. Aswk nukya balukjak tongbai khana. Hwnkhe tini no teisa starting kha pura tabuk norokno ang Daily ri thanai daily. Ang tamo khai khaya norokno pura phunugwi tong sinai ta. Hwnkhe somoi rok kwrwi rok wngkha hwnkhe somoi video rok khaimani yang thango ta. Hwnkhe bisi kok saliya tabuk norokno phunuk suano. Eko yang soyabin mosdeng. Bahai khe khaina nangnai de eko yang abri khe tamo khai. Soyabin, soyabin, soyabin. Local, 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 organic, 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 fresh mal. Bisi mairok khulaijak eko. Yang khe baja kisan jaga tongkho. Hwnkhe yang khe mosdeng bakri bikha. Abo tei mosdeng. Abo bai kho phalainai. Pura tabuk hwnkhe ready wngna kha mairok khurya khwnai tabuk hwnkhe chase chasinai. Chwng ta chalainai. Chalai tonglaikha. Chai phunukgwi rikha. Tamsanai alu da? Alu. Bahai wngjakha sakhe de muirok. Taste wngkha taste. Thokha. Ekdom thas wngkha na? Ekdom thas. Ta amo khe chainai gana ta. Chainai ekdom first class. Soyabin mosdeng bai sikha. Kaham no, kaham no. Chwng tabuk mai chabai khai kisa rest khelainai. Kam rok kwbangma tongo. Norokno joto phunukmaya phano je manphuru kisa kisa phunuknai ta.